Nyob zoo txog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yog Vij Xeem Phab, nyob lub zos Lov Leem, xav Kaum Toov, Thuam Cau, Xab Laj. Kuv los piav ib zaj dab neeg uas nyuam qhuav tshwm sim tau muaj li plaub hnub thiab tsib hnub tas los lawm no xwb. Yog hnub tim 23 lub 9 hlis xyoo 2016, uas nyuam qhuav tag li peb plaub hnub uas tsis ntev los mus xwb na yom. Kuj yog li nyob rau hnub lub sij hawm los yog hnub los yog hmo ntawd, tshwm sim nyob rau ntawm kuv tus kheej uas yog nyob rau tsaus ntuj 23 tsaus ntuj, ces kuv mus ua teb, ces kuv ua teb yuav tsaus ntuj na muaj tsib sij lawm, ces kuv thiaj li mus zov pom ib tsob txiv, peb Hmoob hu tias txiv peev tam, mab no no li na, ces kuv thiaj li mus zov, mus zov ces kuv tus kwv ntim phom ua ntej lawm ces kuv hais tias tej zaum ntshe kuv yuav muab tua pov tseg ces kuv mam ntim dua no, ces nws tias txhob tua na, txhob tua ces hauv koj ces kuv yeej ntim zoo tshaj plaws li lawm, ntim zoo zoo li ces koj mus koj tua xwb tau lawm no na. Ces kuv kuj xav tias tej zaum ntshe nws ntim zoo lawm thiab, ces kuv thiaj li tsis tua na. Ces hmo ntawd kuv thiaj li mus zov tsob txiv, kuv mus txog kuv mus teem chaw, kho chaw pw, chaw zov, chaw zaum tag, kuv thiaj nyob nyob txog 7 sij tsaus ntuj, tuaj ib tug, tiam sis nws qus tshaj plaws li, nws tsis ntsia teeb li na. Txiv nws tuaj noj txiv ces poob nrov tib tauj ntawd ces kuv thiaj li nta phom thiab tsom loo teeb na, ces tsis ntsia teeb li ces kuv pom yim pliaj saum txoj caj hmab uas txiv peev tam nrov ziag xwb ces dhia tuam yam dhau plaws lawm. Ces kuv tias o, ntshe tsis tuaj li lauj, ces yeej mus qus tag zog li. Tus no ces ntshe raug suab raug mos txwv leej tib neeg tua raug ntau los ntshe tej qus tag npaum no thiab. Ces nws tus no tuaj ces tsis tau tua ne, qus dhau lawm nws khiav lawm. Ces kuv thiaj li nyob nyob txog 9 sij 45 fub, ces tuaj ib tug me nyuam thav mab muaj li ob ciab mus txog peb ciab, ces tuaj noj noj txiv poob tib tauj na, kuv thiaj li muab phom khaws nkaus phom tsom loo teeb nruab kiag nrog lub teeb mus rau tus mab na, kuv los yeej tso pa khaus phom ua si os, ces taw kiag tua muaj li 10 mev xwb na. Kuv yeej xav tias zaum no mas lub hav zoov no mas yeej deeg daws ua mab ces yeej kuv tso peb lub mos txwv na, ces kuv yeej xav tias zaum no mab ces yeej kawg nroog poob thav saum txiv peev tam los mus xwb ntag no, tiam sis tsis raws li siab xav thiab, rab phom ntim tsis zoo, ces kuv thiaj li tsom kiag ncaj ces kuv tib zuag lauj, ua cas rab phom no pleb no xwb ces nim no kuv xav tias ntshe tsis txais kev no na, kev nrov tsis txais tshuaj no na, ces kuv thiaj xauj no, lub qhov kev twb khoob lus lawm thiab, kuv thiaj li ntsia los ncho ncho pa thiab os, ces kuv thiaj li muab tshuab kiag pem lub hau tuaj rau nrad ces ua cas cua nrov vwm dhau plaws pem hau dhau plaws rau nram qab xwb ces tuaj lub qhov kev lawm lauj. Kuv tias o, cas yawg twb hais tias kom kuv txhob tua, yawg twb ntim zoo lawm ua cas tseem nrov zoo no xwb ne lauj. Tsom teeb ces tus mab no mab txiv lauj, qhov muag ci daj rwb rhuv ntsuab xwb xiab rau kuv lauj. Ces kuv tsom tsom teeb ces niag mab ntshai thiab, niag mab cia li maj mam nkag los lawm. Ces kuv mas khuv xim tas sim neej, tua mab txog tav no mas tus no mas tua ze tshaj plaws tab sis mas phom tsis nrov ho, phom ces nrov plej cuag rab niag phom nplob uas tua txiv ntoo xwb ces mab cov los lawm ces kuv xav tias tiam neej no yog tias hmo no yog tua tsov tua dais ces lawv kawg muab kuv npuaj mas kuv ntsoog tas, kuv mas khuv xim los khuv xim, ho xav txog tsiaj loj tua yog phom tsis nrov no los ntshai los ntshai thiab. Ces o, yog ntshe tsis tuaj li pob no ces kuv thiaj li nyob nyob txog 1 sij 40 fub sawv ntxov na ces tsis muaj tuaj li lauj, ces kuv thiaj li los, kuv thiaj li los lawm tsev na. Ces qab kuv thiaj rov qab mus zov. Rov mus zov ces nim no uas tuaj tus quv quv ntawd thiab ntag na. Tus quv quv tuaj ces kuv yeej paub tias nws tuaj txog na, kuv yeej tsis hnov nrov li os, ntsiag twb to xwb ces nim no kuv hnov lub txiv poob tauj nyob muaj 10 zais, 15 zais lub txiv poob tauj no xwb na, vim tias tus mab nws ntse dhau na, ces kev noj kev mloog, kev noj kev ntsia thiab na. Ces kuv yog tias kuv yeej paub tias kuv mloog los mas kuv yeej paub tias tus mab no yog mab qus mab ntse na no, kuv muab rab phom nta tseg nruab nrog teeb na, taw khaum pas na ces kuv tsom na ces nws dhia los mus na, kuv tib tso kuv lub teeb ces nws dhia teb ntawm cov cag nphab los mus ces kuv yeej paub tias nws qus lawm ces kuv tib zuaj phom txais na. Ces lub mos txwv tib teg tus ko tw tu nrho, tab sis mas tsis raug nws ces ub no kuj tsis raug li, yam suab yam mos txwv kuv tso ob lub mos txwv tsis raug li, tiam sis ib lub mos txwv teb tus ko tw tu nrho ces kuv hnov quaj ib suab nge no saum ntoo xwb os. Ces tos nco kuv ntsia twb dhau ua paub pem txoj cag nphab nqis los hauv paus ntoo dhia tuam yav nrov rhuaj nce toj lawm ces tus ntawd ntshe tu siab nrho tsis tuaj noj txiv li lauj, ko tw tu na tus ntawd na ho. Kuv ces mus khaws tau tus ko tw saib saib ces los mus tsev li xwb ces ua siab tsis mus zov li na, vim tias qus dhau thiab tsis muaj mab li lawm thiab. Ces txoj kev plob hav zoov kuv los piav muaj li no xwb na. Qhov no mas yog tiag tiag tsis yog lam piav rau sawv daws mloog na. Sawv daws nyob zoo, sawv daws mam li ho mus mloog dua lwm txoj na.